Мен арый атын кине болар ол яхнаабытым. Иә. Онтойбутун балаты хахалы ити кыталыктаах кырдалым диэн. Так и надо ведь. Этэҥҥэ устан бу хаас түмүктээтибит диэххэ наада. Хахалар маннык усталлар что ли диэн кудук банчыы диин баар хаха кинити күүһэн нахатар диэн кудук че дьонугар. Оннук аха дьонугар хэггэтиэр хатар. Бииргэ аты кини биир хылаҕа. Давыдовтан? Аа биир оскуола өрүнэхпит гимназия. Оны биир кине саликкет. Биир да кине саликпит аха. Хайда гада. Хайда гада. Бары ханада деп кудук. Ото керени көрбүт башы музей кудук кине батта. Олох кадр кадр олох пу пу айкы айкы. Хата тохпар хоруйаннар хакааммар хоруйан ыҥырбыттара. Онно хайаан да барахтаахпын диэн тохтообутум, барбытым, оҕобун кытта барбытым. Хас саастай? 11-е вот бэһэ буолла. 11-е ровно төрөөбүт күннээн кэллибит бу. Аныгы оҕолор туох сиэбит курдук. Ночевка индия курдук тема. Домик арендалаан. Онно кырыттыбыт. Онно ол кыыспын кытта шөбатык шөбатык көрдүбүт. Хаддера мен арый атын кине болар ол яхнаабытым. Аха, онтугута баара хаддера били туохтаах эбитче били комедия. Хаддера маннык туох бай. Ото ти тугар бар. Чэпчэкитик көрүллэр. Кэпсээнин аҕа ким була? Кэпсээннэрин. Истэн эрэ били. Ити кэпсээннэригэр бар. Инник тон юмор диэххэ дуу. Көрүдьүөстэрдээх. Тоҕусунун фантазер хоҕус оҕо көрүүтэ була. Кини били аһары туох була. Били наар хыта хыта албыт оҕо наар били бэйэтэ көрүлэнэн тугу эрэ эбэн сабан холобур барытын арый уратытык көрөр оҕо туга була. Көрүүтүнэн диэн оннук куруллубут. Үчүгэй баай, киһи биир тыынынан ааҕара кэпсээннэрин. Ити кэмигэр тоҕо сылларга эдэр хаас диэн хайа баар дии. Ол онно таһаараа диэбиттэрэ барытын. Аны дьоннор адьахай туох этэ? Популярный баай этэ. Иннилэр аа. Үчүгэй баай. Та биһи оҕо ааспытыттан истэн дьон кэпсиирин бэйэтэ да кэпсиир этэ холор оскуолаларбыт эрин биир учууталбыт этэ ол биир кэм гимназия аммаҕа учууталлыы сылдьыбыта аммаҕын да мен аммабын дии хайы ээ дуо Дималын бииргэ үөрэнэхпит биһи бииргэ аты кини биир сылаҕа Давыдовтын аа биир оскуола үөрэнэхпит гимназия Оны биир кине саликкит биир да кине саликпит аха хайда гада Хайда хайда баары ханаада деп курдук. Аты мен эрдэ хаҕалаатаам дии. Кини өттүнэн барбытым ырааттаа дии. Ырааттаҕа буолан уон уонта тахал буолла дии. Икки сыллартан уже устан хаҕалаатаам дии. Куо тыйын дэннэр бааллар этэ. Онто Дима буолла арый хойут. Дима да буоллун, онто Степа эмиэ арый хойутуу кини устан хаалаатахтара дии. Так Дималыын биһи бииргэ үөрэнэн. Кыталык Уйбаан диэн буолар ди эйигин үөрэттэҕэ ди. Ото биһи оскуолабытыгар тугу оччолорго ити ити кини физика учутала бэйэтэ. Ону таһынан баллаана били айылҕа көстүүтүн үөрэтэр эйин диэ курдук предметтер бааллар этэ. Ол оннукка баар этэ. Таха хайырынан барытынан кэрийбит киһи ол. Блин элбэх биһи поколениебыт особенно билэр холобур. Табу тоҕо сыллар икки тыһыынча сыллардааҕы оҕолор. Биһи бары өйдүүбүт. Онтон тоҕо да биһиги парабеллаах хаалбыт. Тэһиаҕаны уже кини сааһыран холобур оннук оскуолалары инкэритилээх бааллай. Оннуттан олох уларыйа. Кинигэ бар диэн истибитим. Де бир подругам наһаа үчүгэй кинигэ биир тыынан ааҕан бистим. Кинитэ старың индиэбитэ онтон уже икки сылынан ду биир сылынан исиппе икки сылынан быһалаат исип уже устаан дьаллар. Яна онтон ол киненин көрөн бараммын типа режиссер настроениятын кадары шö батык. Это были мен ожидания атын этэ, но кини көрүүтэ эме миэхэ үчүгэй диэбит курдук аа маннык кине да диэбит курдук этэ били уот тыга били воображение онньуур это били аллара медальоны түһэр уна били Бабушка ны кытта эмиэ дьээбэлэһэллэрэ нар били оҕоһуртахынанник бар була батта типа кутталаах эбээ диэбит курдук уонна отынник типа шөбатык көрөн хаддера бүтэһигэр маннык хаддера били толору хартыына көрбүт курдук чувство баар этэ уонна миэхэ эрэ буолбатах этэ быһалаах зал барыта шөбатык ылыммыта хаддера били энергияны чувствовалларбытым онтон били эһи киирбиккитчэ онно хаддера били кыракый уол бэйэтэ эмиэ баар артыыс ол ол уол баарайын хаддера киһи олох туохтаан ылар хаддера оннук Уйадыйан уйадыйан ылбыппыт онон күндү көрөөччүлэр бу точно атаарын нуччалыыта эбиттен түһэн Нуччалыыта там где танцуют стерхи диэн. Чөй бааттаах ити аттаммыта сценарийын хоруллар кэмигэр. Ити 13, 14, 15 сыллардаахха. Хоруллубута Люба Борисова уонна Алексей Амбросьев. Чох мунду кыттыһыла уонна та Миша болла. Үһүн хоруйбуттара. Күүстээх команда ыппатта. Аха. Ол кэмигэр баллата эмиэ бу кэпсээн баар диэн ааҕан баран оннук под впечатлением хадара. Хуруйаспыттара уонна аата то там где танцуют стерхи диэн оннук оччоттон бачааҥы диэри тиийэн кэллэ. Онтойбутун балаты хахалы ити кыталыктаах кырдалым диэн. Тойдөнүмтүө. Эрээри биир бэйэм ити нуучалыы аатын ордоробун. Там где танцуют стерхи күн доҕоттор киинэҕэ сылдьан билигин успейдаан киинэҕэ сылдьан хаалыаххытын наада. Бу бүгүн биир нэдиэлэтэ Ровно биир неделя болды. Биир нэдиэлэтэ буолла. Аха. Онон сбор үчүгэй. Этэҥҥэ, этэҥҥэ баран иһэбит. Этэҥҥэ баппыт. Баран иһэбит. Оннуттан биһиги эмиэ этэҥҥэ подкастпытын саҕалыыбыт. Күн доҕоттор, биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха сирин хаамайыттан биллэр-көстөр ытыктанар киинэ эйгэтигэр үлэһитэ оператор-постановщик Семен Аманатов. Олох. Бараасты дьолох. Онтон убайдаатар убай диэбит курдук буолар. Туох хаамай оттон дьон көрөөччүлэр көрбүт киинэлэрэ мин үрдүбэр күн хаһан даҕаны киирбэт. Хаам биллэр ол буолла да. Уонна өссө элбэх буолла дии. Хаханнык бу кэнники Кэнники оҥостортон туох була? Кэрэни көрбүт. Кэрэни көрбүт. Не хороните меня без Ивана. Боотуртаҕата ити Первый каналга көрдүлэр дии. Онтуойбут эмиэ улахан ситиһии дии саныыбын холобур. Оннук буо. Холбутугар, хаха киинэтигэр бастакы инник анаан-минээн холобур ырытыылаах даҕаны аҥардас көрдөрөм эрэ кэбиспэккэ холобур. Чуобаатык онну эмиэ кыттыбыппыт. Все-таки бастыгы гынаан диэн бастыгы гынаан ба. Оннук аха. Онно эмиэ дэлби долгуйаммыт сылдьыбыппыт быһаас. Онтон эмиэ наһаа үөрэ Ону таһынан Степа Бурнашовтуун Хара Хара диэн баар. Ону таһынан Лукачевскайдыын вертолет диэн киинэлээхпит. Вертолет эмиэ аха. Э уну тугу нырык шүйдүк хөбүлээбитим арба. Ким этэй? Моя дочь, ее дочь, А, его дочь. Дочь. Его дочь. Замыкание диэн. Замыкание. Замыканиены тан тугун сахалыы версиятын тохтаабатаҕым, конечно же, маннык хөбүлээбэтаҕым, чэһинэтэбин. Онтон били нуччалыы тылбаастаммыта баар этэ, онно көрө олоробун, онно визуал олох вообще туора маннык азиатский аниме курдук этэ. Хаддара били нуччалыы оонньууллар, аны обычно били анимены көрдөххүнэ эмиэ били озвучка буоллаа дии. Ол оннукка эмиэ киинэ өссө күүһүрэн биэрбитэ. Дубляж диэн этэ. Аха, дубляжка. А то мин этиэхпин баарабын инник хана миэхэ туохха кэлбитэ холобур ити мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт диэн эмиэ дубляжтаппыттара. Уонна биир кэм культура көстө сылдьыбыта. Те уонна ити ону мин анаан минээн көрбүтүм. Ону эмиэ киһи олох кэрэ киинэтин курдук ылынар эбит. Олох ураты бэйэтэ хайда эрэ туспа баай буолаалар эбит. Хахалы киинэтэ холобур хахалы тыллааҕа туспа, дубляжтаах туспа. Ол иһин булата кэнники кэмҥэ биһи киинэлэрбитин барытын дубляж оҥотторобут. Уонна диэн эттэххэ бу киинэбитин бу там где танцуют стерхи эмиэ дубляжтаах. Синема центрга биир сеанс көрдөрө турабыт уже. Оннуттан дубляжтааҕын диэ. Дубляжтааҕын Та мин биир бэйэм интэриэһиргиибин хайдах дьон дьон ылыныа дуу, ылынымыа дуу. Онно эмиэ араас этиилэр бааллар. Үчүгэй тема ведь сразу же дубляжтаах по идее бэлэм буоллахха. Онно үчүгэй ба студия оҥордон Нова. Нова Арт диэннэр ду, Нова Медиа диэннэр ду, Москвалар. Ол курдук холобур ити бэһэ эмиэ кэстэһэр тугут ону аҕабыт куолаһа урукку били Голливуд киинэлэриттэн Брэд Питт куолаһын хайыыр били тылбаастаабыт киһи тылбаастаабыт киһи онтон эмээххин ити неругайбыт куолаһа буллаҕына Лара Крофт куолаһа эбит интэриэһинэй диэһэн биир бэйэм үчүгэй олох олох ураты хаддара атын хоҕус таһымнаах курдук буолар Оттон үчүгэй да куһаан да диэбэппин гынан ураты хоҕус буолар. Онно арый техническай хоҕус вопрос ыйытахха итиннэ ити замыканияҕа тугунан аноморф объектив Аноморфот, аа, ити замыканияны кэпсиир буоллахха та, уһэтте халлааҕата ду, уһэтти сылга халлааҕата уһуллан уһуллубута. Ити буолла хэвескэй аноморфоттар баалар. Ол онон уһулбуппут Ити биир Red объектив камера. этэ дуу, Үс эбэтэр үс объектив. үс Үс объектив. ол Отут оннук биэстээх, биэһэннээх уонна айтта уонна аҕа уоннаах. Үс объектив, ито ол аҕа уоннаахпыт ото крупный хоҕус плаҥҥа туох хоҕус. Мыли гынар этэ. Дэлби нербэбин хиэбитэ объектив. Аһара мыналлыырын хайаабакын дьэ. А то ону диафрагма көмөтүнэн холобур хабыллан биэрэн уонна кэлин туохха цветокоррекция кэмигэр эмиэ өрөскөһөн эбэн биэрбит. Ол объективтар аренда дуу манна хаха хэригэр барды? Аренда, аренда Москвата арендалан дьиппит. Все серьезно де. То ол цветокоррекциялаабыт ким Лебешев Алексей уонна хаһан да баһаас дии объективтарын устума диэбитэ. Да, да. Төбөтөххө ата туох була. Былыргы объективтар була. Ол иһин была туга. Та бастатан туран билиҥҥи туохха эппиэттэспэт. Разрешающая способноһа мөлтөх. Аны була кытыытынан дьэ артефакт бөҕөлөөх. Өҥнөрүнэн дьэрэкээн араас өҥнөрүнэн араарар инчэ. Контровой вот түстэҕинэ барыта артефакт. Аны жестко Брак. айаннары да. Боростуйда таха брак. Ону буллаҕына кэлин токуйда таха рекламаҕа кылгас туора киинэҕэ Клип. Оннукка бассар. Экспериментальный Оннукка бассар киинэ. ол иһин даже омуктар хоҕуруу ити объективы сөбүлээн тутталлар эбит. Та менник кылгас туохтарга ролик буоллун, клип буоллун. Холобур инник туохтарыгар хөп түбэһэр буоллаҕына по истории по сценарию историяҕа хөп түбэһэр буоллаҕына инник более мыльный хаддара Харазы биллэр жатак типа били киинэ курдук хаддер харазы у киинэ диэбит курдук хаддер Отол анаморфот эфига боло бар. Бу бу хас эмиэ анаморфотка буллум биир киинэни. Анаморфотун баллаҕына хайыр была. Оттон ууннары тардар буолла. Ууннары тардар буолан кини эмиэ холобур пространствоны атыннык атыннык хайыр. Кэлин обработкалаан таһаараргар холобур Мынык атыннык кеңник көрдөрөр. устан баанда мынык жатие була баты да. Өтөтөрү. Наоборот. Наоборот, холобур эн Жатай маннык маннык матрицаҕа Оннукuna тардан биһаана постпродакшҥҥа. Онто алтаан били ол бараас туусанан пространство эмиэ хайдара хайыр уларыйар. Атыннык өндөр. Халгын үөскүүр ураты. Күндү көрөөчүлэр, ким өйдөбөт буллаҕына үксүн үксүн тохтууллар. Обычный объектив ылан баннар усталлар, онтон ити аноморфот диэн буолар бу Аноморфот. Итинниги буоллаҕына били теорияны билэр буолуохтааххын. Оны үксүн Голливуд оннуган устар бу. Та Аха. Оттон Типа прям Сэбиэскэй да кинилэргэ баар это туттулар. Ол гынан баран оттон холобур киэҥ хабааннаах холобур историческай кинилэр буоллун да. Инник эбэтэр оттон холобур экшен да кинилэр эмиэ аноморфокка уһулуттара үксүлэрэ оннук уһулаллар. Үксэ типа киинэ диэн оннук диэби курдук үксэ. Де. Оннук. Оннук били мээнэ киһи ылыҥдан ол оннук объективтарын Тарында тарыханалах. Холобур бу худурга объективтердар. Мантыган холобур сферическай диэн оптика болар була. Сферическай. Ол эбэтэр ати картска да боллун, видеокамераларда боллун бары сферическай объективтаахтар була. Там туган да ме туохуттан тутулуктаах бата. Туу баҕараргыттан. Задача. Маннык сыл сорук хайдах турарыттан. Уонна эмиэ оттон онтон ол визуальнай холобур көрүүн хайдах буолуохтааҕыттан оннук быһараҕын ба. Та уонна плюс бюджет арыйханалаах объективтара аннытын. Биир объектив ылан бараҥҥын художника костюму оҕолобоккун бу диэбит курдук. Оннук курдук. Биир такуйдааҥҥын диэбит курдук бюджетын позволяет диир буолла. Онто ти үөрэх өттүгэр күндү көрөөччүлэр бүтүөр. Үөрэх өттүгэр баллаҕана мин оскуола кэнниттэн туохха Санкт-Петербурга үөрэххэ киирбитим. Ол гынан онно туохха киирбитим худуоһунньук анимация отделениетыгар киирбитим. Уонна үс сыл үөрэнэн бараммын, той да ол дэриэбинэҕэ это мин аммабын была. Ити хас сыллаахха? Ити китинчэ биир. Китинчэ биир сыллаахха. Биһиэ холобур кинооператор диэн өйдөбүл суох была. Төһө да Амма улахан бөһүөлэк буолбутун иһин, мин холобур оператор диэни телевидение бар бата НВК филиала. Ол оператор эрэ, соҕотох кини эрэ бар был. Туох бар мероприятиялар устар хайыр видеокамералаах улахан баайа сүгэ сылдьар. Оннук эрэ өйдөбүл баар була. Онтон ол Питергэ киирэн бараммын, онно операторскай факультет баар. Баар этэ, ону оператор диэн маннык эбит, уонна аҥардас бу творческай эрэ буолбакка техническэй өрүттэрин эмиэ баһылыыр холобур идэ эбит диэммин. Сэргии көрбүтүм, бастакыбын онно көрбүтүм уонна онтон үс сыл буолан бараммын төннөн кэлбитим манна. Уонна Саха театры фотографын үлэлээбитим. Биир кэм фотограф быһыытынан эмиэ манна хайыыр этим. Ити Леша Павлов им буолан бары бииргэ манна биир туох этибит. Команда. Биир туох тусовка диэхэ ду. Биир эйгэ. Биир эйгэ этибит. Кини эмиэ туох да технически алдьархай подкованнай этэ. Уонна ити Мисс Виртуальная Якутия диэҥҥэ дьэ кыыс бөҕөнү кыраһаабысса бөҕөнү түһэрэ этибит. Тараһынайдаан эмиэ эксперименнаан хайаан туох да алдьархайын эмиэ стилистэрин. Та туспа бэйэтэ ол ол кэм хайда эрэ үчүгэй байата. Бэйэбэр даҕаны интэриэһинэй интэриэһинэй уоту кытта онно үлэлээн хаҕалаан холобур хайдах онно да техника да буоллун, хаарска да буоллун, фотошоп да буоллун Онно бастакыбытын холобур боруобалаан холонон эксперименнаан ханна эрэ үчүгэй баайата. Үчүгэй баа кэмнэр этэ. Онтон дьэ ити ВГИКка киирбитим. Иккитинчи аллаах. Уже осознанно. Осознанно, осознанно. Ити хасыллаахха буолар? Иккитинчи аллаахха операторскай факультекка киирбитим. Мастерым Агранович Михаил Леонидович диэн биллэр көстөр мастер билин зав кафедрой буолан олорор. Операторскай факультекка ВГИКка. Оннуттан үчүгэй баайтык ситиһиилээхтик этэҥҥэ бүтэрэн, билигин ити однокурсниктарым бииргэ үөрэммит оҕолорум эмиэ биллэр-көстөр оператордар. Марат Абдель Фаттах диэн баар, Миша Дементьев диэн баар, Козлов Женя диэн. Тэ үчүгэйдэр. Биһи курспут этэҥҥэ баран иһэбит ханна эрэ. Онтон наһаа үөрэбин онно. Это бэйэ-бэйэбитин хайыыбыт. Бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөбүт. Мин Москваҕа тиийдим да сразу миигин Москва эрэ буолла. Хаан баҕара үлэ чааһыгар игин эбиһээт хайыллар. Рекомендациялар хайыллар онтон мин наһаа үөрөбүн. Вот, бэйэ-бэйэбитинтэн. Онтон типа оператор үөрэҕэ бастакы курска тиийдин, онон типа коротко ясно бастаан басты типа хайдах үөрэтэлэр устарга Харазы маннык площадка таһараллар эбэтэр хастаһаллар теория ду Биһиэнэ туох була? Бес сыллаах була. Бес сыллаах аны туран булан академическай үөрэх диэн. Ол курдук это художниктар ең курдук эмиэ. Художниктар алта хетте хыл үөрэнэллэр дии. Биһиэнэ буланны майгынныыр эрээри эмиэ холобур мастер диэн бар буолар. Биир икки мастер бар буолар. Ол мастерың баллаҕана ити эйигин хайыр була. Курируйдуур. Постоянно үлэлэргин киниэ көрдөрөҕүн, сүбэлэтэҕин. Вот. Онтон баллаҕына үс сыл тухары биһи үһүс сылбытыгар камераны туппуппут. Ол, ол икки сыл тухары аан бастаан холобур Харсканан. Харска буолла, основной теория. Холобур аан бастаан Чернобыла Харска биир сыл. Онтон иккис сыл Цветной Харска. Вот. Ол туох баар өйдөбүллэрин барытын холобур ол икки сыл тухары үөрэтэхпит. Өҥ. Өҥҥө быһаарсар буолуу, контраст, онно элбэх ис-иһигэр киирдэххэ. Уот физика сокуоннара, оптика сокуоннара ини барытын үөрэтэхпит. То онно основной дисциплиналар эмиэ основной предметтер. Философия буоллун, английскай буоллун, история буоллун. Оннуттан наһаа элбэхтик киинэ көрөр этибит. История зарубежного кино, история отечественного кино. Типа пара уонна киинэ холбуулар. Аха. Киинэ көрөбүт, өссө ол мастерской диэммитинэн эмиэ киинэ көрөбүт. Онно олохто звуга хоһин көрөр этибит. Хайдах оһоллубутун ырытабыт ол кэннэ. Аа, ол холобура билигин ким эрэ үөрэниэн баҕарар буоллаҕына да киинэни бастаан типа көрөр, онтон уже тохтуу-тохтуу көрөн хэпта типа ким эрэ үөрэтэр буоллаҕына. Оттон мен маннык биирдик хаддара маннык диэн. Эбэтэр били дьиэҕитигэр бу киинэни көрөөрүҥ уонна типа маны кэлэн ырытыахпыт диэн олох прям бары тэҥҥэ олорон бары тэҥҥэ тэҥҥэ олорон аха бары тэҥҥэ олорон көрөбүт уонна ол кэннэ ону таһынан баллаана холобур билигин уһулла сылдьар уһуллубут киинэлэр эмиэ көрөбүт саҥа киинэлэри уонна баллаҕына ол үчүгэй баайата холобур мин тус бэйэбэр оператордарын ыҥырар холобур маастарбыт уонна кэлэн кэпсиир ол интэриэһинэй оннук устууппут маннык устууппут диэн үчүгэй баай буолааччы. Онтон киһи элбэҕи үөрэнэр дии саныыбын. Холобур, илэ хараххынан көрөҕүн, истэҕин. Маннык маннык диэн оннуттан аан бастаан көрөбүт уонна онтон кэпсэтэбит диэн курдук үчүгэй баай буолааччы. Онтон үһүс курсу бүтэрбикин кэннэ икки сыл хаалбытын кэннэ дипломнай үлэҕэ бэлэмнии курдук буолар да? О, дипломнай үлэ бэһис курска буолла. Бэһис курска онтон де ол үһүс курска бастакы курсовой устаҕын, төрдүс курска эмиэ курсовой устаҕын. Ол курдук ити биттэнии диэн устууппут Лукачевскай Мишалыын. Ити 2009-ка этэ дуо? Аха, тоҕуска буолла, икки сыл кэннэ. Тугу эрэ пленканан устубут этигит. Ол били пленканан устубуккут дии. Ол вообще нурук крутой маннык картинкалаах этэ дии. Ол баллаҕына Ютубка баара. Да, да, да. Визуал жесткий этэ диэн. Ага, то пленка биһи осунан ол пленка öğrenнэхпит. Черно-белый да болду, онтон цветной пленканы. Пленка устар өссө ыарахан. Ыарахаттардаах, ыарахаттардаах, той тахха харазу еха автоматом туохта автомат туга хоох була режимнара хоох. Барытын уотун Соттан таһара. Пленкаҕа киирэр уоту бэйэн расчеттааҥҥын туруорухун наада холобур. Ону таһынан өссө кыратык быһаарсар буолуохун наада техника. Ол оннук ол курсовой үлэм ол. Операторскай курсовой үлэм. Биттэнии диэн Лукачевскай Миселин уонна Ол төрдүс курска дуу? Үһүс курска. Үһүс курска диэн Ол баллаҕына Прокопий Романович Ноговицын диэн убайдаахпыта. Нөмүгү. Ити Нөмүгү Вуд диэн ааттыыллар дии. Кини бэйэтэ эмиэ туох була фанат бэйэтэ киинэҕэ. Кини биһигини иилээн хаҕалаан бу эдэр оҕолору өйөөн та биһиш талбыт диэн биһааттыбыт. Холобур итэҕэл да боллун, тоҕусанан бу айылҕа сыһыан да боллун тэнник өйдөбүллэри биһиэхэ киллэрбитэ диэтэхпинэ хыспатым буолу. Көрөрүҥ доттор ютубка бар итинде. Бар ха, только кэлин бэйэм хаддара ханнара хайаалбыт. Ата били оччолорго туохта тег эти туох хэштег инде турбаплах. Тэвли көрдү ханада. Ким диэн ааттаах этин? Биттени диэн, биттени. Бар это, ха. Биттени диэн английскайды хуруйан көрдөхө. Да, английскайды. Английскайды premonition диэн баһалаата. Тэну булуохпут аха. Тада. Булуохпут. Биттени. Кадан көрөкө. Потому что то это баш хого бит тахыбат эбит олох. Английскайдар аха куппут эбит. Биир кэм туоха көрдөрө дьуппут. Манна кинотеатрга та бэйэбит диэн. Бу устубут дьоҥҥо онно Кеся Сивцевпит эмиэ звукорежиссер. Аны чуой баатык бэйэбит. Онно оччолорго Андрей Хаус министр это культура. Аны ти көрдөрбүппүт Синема Центрга пленканан көрдөрүппүт эмиэ ураты бэйэтэ туспа хаддара. Ки хаддара атын байда алгына. Хайыр эпит ссылкатын урух А, не гынахпыт. Аныгылы. Онтон чоҕуна эти курсовой үлэҥ инник буоллаҕына дипломный үлэҥ чоҕуна. Дипломный үлэм буоллаҕына Өссө дальше ханнык үлэлэр баран То студенческий үлэлэр была. Дипломный үлэм буоллаҕына өссө биир курсовой это. Хаста диплом устубутум. Той да қабыллаҕына алтыһар режиссердербит эмиэ бүтэрэллэр была. Бини тэтэҥҥэ. Олору кытта буоллаҕына мин үс биир курсовой это. Икки дипломный үлэ устубутум, ха. Онтон бииринэн была бэйэм защиталаммытым. Ол буллаҕына основной основной оччолорго буллаҕына туох кэлбитэ. Аан Алекса камера, Ари Алекса цифровой кэлбитэ. Цифровой кэлбитэ. Просто Алекса Classic диэн этэ ду. D21 диэн баар этэ. Бу диэн өйдөөбөппүн. Бары ону былдьаһыы. Үстүү, бэстии күн буола була Олор однокурсниктар. Инньэ гынан ол бастакы Ария Алексаҕа устубуппут ону. Ону дэлби сөҕөн дьэ бу цифровой диэн маннык эбиттэн онно билбиппит. Аны үчүгэйдик хатаабаппыт иһин була ол монтажка киллэрэн хайаан та барытын бэйэбит үөрэтэн. Наһаа үчүгэй этэ. Ону таһынан буоллаҕына крепость диэн эмиэ баар, эмиэ интэриэһинэй үлэ. Пленка аһыллыбыта ол. Ол була Азербайджаҥҥа баран устубуппут, ол Азербайджан режиссерун кытта. Заур Гаралов диэн Ютубка баар эмиэ. Крепость диэн үчүгэй баар киинэ. Мин биир бэйэм сөбүлүүбүн ону. Ону таһынан буоллаҕына эмиэ биир диплом баар этэ, ону Анар Абасов диэн эмиэ Азербайджан режиссерун кытта, то били Москва олорор. Ол уолу кытта эмиэ биир киинэлээхпит туох диэн. Хуу, дьэ, аатын умнан аастым. Итэҕэл тематыгар. Аны мен Азербайджаҥҥа баран уступпут. Инньэ гынан үөрэхпин бүтэрэрбэр элбэхтэ сылдьыбытым Азербайджаҥҥа. Онно та бэйэм тус бэйэм астынабын осунан Кавкаһы да буоллун. Осунан араас сирдэргэ сылдьарбын сөбүлүүбүн. Аҥардас бииргэ олорбокко диэбит курдук. Это дьиҥэ сылдьар киһи бары сөбүлүүлэр баа. Оннук курдук, оннук курдук. Просто баран көрдөххүнэ иһин биир тохтугун диэбит курдук дии. Баран көрөххүнэ. Тугуна били турист эрэ курдук буолбакка холобур киинэ устуутата бэйэм билэн была. Араас өрүттэри көрөҕүн, араас дьону кытта алтыһаҕын. Аҥардас били туристическай эрэ сирдэринэн буолбакка холобур. Интэриэһинэй локациялары аҥардас көрдөҥҥүн быт көрөҕүн. Наһаа үчүгэй биһэн ол чабааннары кытта хонон туран хайа үрдүгэр холобур араас араас үчүгэй кэрэ күн тахсыытын күн киириитин ардахха курулаччы түһэ турар ардахха баттатан ол хоно хаалаалабыт була чабааннары кытта онтуган эмиэ туспаттан опыт була бэйэбэр үчүгэй баай. Ажав гик олох маастарыҥ баһаам эбит. Маастарым аны киһи быһыытынан наһаа үчүгэй киһи. Кини буллаана ол маннык устуохтаахын, маннык диэн холобур хоро-хоро маастардар эмиэ бааллар этэ. Линейканан олох үөрэтэллэр бу. Олох. Хайаан диэ. Линейканан уонна ти циркулынан иин барытын мээрэйдэтэн. Мин киһим буллаана оннук буотах арый көҥүл хоҕус көрүүлээх. Онтукай мин ханна эрэ наһаа астынабын онтон. Уонна оннук Творческая свобода диэн курдук да. Аха. Уонна киһи быһыытынан кини ханна эрэ бэйэтэ оннук киһи уонна оннук бэйэтигэр чугаһаппыта. Биһи холобур хам-түм көрсөбүт, киниэхэ холобур даачатыгар буоллун эбэтэр ханна эрэ Москва көрсөбүт эбиһээт. Балык балык илии тутуурдаах тиийээччибин. Копченый балык онтон эмиэ наһаа үөрэр оннуттан. А так кырдьаҕас киһи буолла кини аҕыһан чалаах киһи билигин. Ол да буоллар сылга биир-икки киинэ устар оператор быһыытынан. Диккенс курдук да. Оннук курдук, онноор ордук эбитэ ду. Киһи быһыытынан Диккенси билбэппин. Ордуга буолубат да. Ордуга буолуо. Та бу маннык холобур биһигини барыбытын араартаабакка хайаабакка маннык барыбытын бииргэ тута сылдьара баччааҥҥа диэри холобур тута сылдьар. Онтон холобур наһаа үөрэбин. Оннук. Онтон ити бу саха киинэтин онтон саҕалааччыларга один из Ото 2000 сыллардаахтан холобур ол код диэн баара аны Потапов Сергейдиин о Э, код диэн били туох бата? Код диэн били приключенческий. Да, басына истэ деген. Мен аха бу ону жестко деймин. Клубка көрбүтүм мунна. Хахалар бастыгыр аккала хахалар маннык что ли деп банчи дейм бар. Аны ханнык эрэ киинэҕэ майгынныыр диэн да били референс. Аа, ты кэлин иннэ диэн баар этэ. Режиссер онно майгыннаппыт диэн. Ол Костя Барашкаптыын үллээппит биһи була Питерге бигэ өрөмпүт. Онтон хаалаан онтон Сергей Потапов «Любовь моя» диэн эмиэ киинэлээх этэ. Олох экспериментальный. Үксэ барыта сцена үрдүгэр ити тюз сценатыгар уһуллубута. Онтон оттон хаалаан кыс да. Аха, кыыс туһунан, кыыс туһунан. Мин эн үлэргин маннык кыра хатаабытым. Онно ол Сергей Потаповтун биир хаамыы хөбүлээбит киинэн били уол уонна били охранник ким этэй? Ньургуһун Ньургуһуннар. Аа, Ньургуһуннар диэн баар. Ньургуһуннар, Ньургуһуннар диэн баар. Вообще олох даже пост таһаарбытым. Наша киинэ диэн. Онно туох диэн баар дии? Дьөһөгөй айыы диэн полудокументальный ити ыһыахха устубуппут. Ол эмиэ интэриэһинэй. Ону Онно биһи түөрт оператор буолан устубуппут ону. Ону тохтуу иликпин бали. Аа, ону көрөр. Бириэмэтэ кэлэлик тиһи дьабын. Ал мен тирехне той таққа били стилистиката ураты. Кини хергей баллагана туоға. Аметтон хақаға туох был. Бэйэтэ туспа көрүүлээх киһи. Эриккес. Уонна бэйэтин тугун идеяларын маннык кэпсээтаҕына киһи эмиэ киирэ алар онно. Киирэ алаҕын онно оо давай давай маннык ыныха маннык ыныха диэн эмиэ этэ олох. Биирдэ дөбүтүн олох үүрэ сылдьар былаан. Ол курдук Сергейдин итилилэрдээхпит аха уонна Лукачевскай Миселин бөртөлөпүт баар уонна эмиэ документальнай аҥардаах ханна эрэ эмиэ ураты соҕус стилистикалаах ити Таймаҥ тапталы диэн кинилээхпит. Көрбүтүҥ да көрөлүк Степан Хэмэнэп туһунан. Степан Хэмэнэп диэн была Байбал Хэмэнэп бигэ төрөөбүт убайа баара. Олох улахан талаан музыкант улахан ырыаһыт киһи этэ. Убайа. Ити Айтал бөлөххө бастакы холобур Айтал бөлөх баарына аха солистаабыт. Эмиэ тыымпы. Ол кини туһунан чөба кинилээхпит. Ити Хайсары куо барбыта. Ити аҕата, кини аҕата Степан Хеменов буолар. Эн билэҕин да? Ол тааймаҥ тапталы холобур бу быстыспат ситим онно утумнааһын бу Хайсары куоҕа Хайсары куоҕа бэриллибит диэн холобур ол туһунан киинэтэ. Үчүгэй ол эмиэ фестивальнай иһин бөҕө туохтаах этэ. Өйдүүбүтэ. Документалистика эми бааргын диэбит курдук. А документальныйга туору тур суйанна хидиэхпиттэн үлэлээбитим. Ол курдук ити Васюкоп диэн киһини кытта үлэлээбитим туох ити тугунан аатырбыта. Счастливые люди диэн сериялаах, түөрт сериялаах. Ол курдук кинини кытта туохха дьуппут биһи. Поморы диэн баар эмиэ ютубка бар. Уонна Счастливые люди Тува диэн эмиэ бар. Ол Туваҕа буолла уже Миша Барынин диэн режиссеру кытта эмиэ бииргэ өрүмпүт. Онтон кэлин ол уолу ити туохха хайаабытым, ыҥырбытым дии. 24 снега диэни. 24 снега вообще жесткая идея. Ата бэйэтин кэмигэр аха чү это мин хөбүлүбүн хөбүлүбүн аа чү. Вообще нур крутой. Вообще. Инне ти Мишаны ол иннинэ ол Барынин Миша хака херин билбэт була. Ону ыҥыраммыт көрдөрөн оннуттан Дьөгөр Макаров продюсер. Оннуттан кини бу проегы итэҕэйэн оннуттан иилээн-хаҕалаан үбүлээн этэҥҥэ оттон үчүгэй баатык таһаарыппыт. Фестиваль бөҕө дьута. Фестиваль бөҕө. Үчүгэй, уонна тоһуннук уһуллубута. Хыл почти 2 хыл курдук уһуллубута. Ол курдук экспедиция бөҕө буолбута холор биир барыынан эрэ буолбакка. Аны эбээн бытантай была. Хо баран баран та харазы материал уһуллар, онтон эмиэ режиссер бэйэтэ нардан көрөн былаан оҥостор, онтон өссө биир устабыт, өссө биир устабыт, ону хоро ардыгар мин кыайан барбаппын, хоро ардыгар атын уотта кыайан барбаттар диye курдук. Оннук моменттар эмиэ бааллар этэ. Ол гынан результаппыт үчүгэй иннэ. Осанан документальный киинэҕэ Оттон эмиэ таһымнаах үлэ диэхпин баарым. Аха, вообще. Мин тугун дьабытаҕым. Звук хайдах устубуккутуй? Эбэтэр барыта дубляж, маннык озвучка ду? Ини буллаана эттэххэ звуга звукорежиссербут Кеся Сивцев, композиторбыт Моисей Кобяков. Моисей Кобяков манна баар студиябытыгар. Моисейга лайкта туттарарын. Ол баллаҕына звугун баллаҕата биһиэнэ черновой была, документальный эмиэ звук Ыраастык устар диэн олох эмиэ улахан туох үлэ. Оннуттан биһин ыраастык уһуллубатах була. Документальнай киинэҕэ нар олох туох буолуохун наада кыратык өтө көрөр буолуохун наада кыратык действиены. Онтуойбут буллаҕына арыт ардыгар табыллыбат була. Ол иһин баллаҕына звукка эмиэ оттон оннук хайдах даҕаны таһаарар кыах суох холобур киэсэ. Ол иһин Барыта студияҕа записьтаммыта. Туох баар тыаһыыра, таҥастара, хаамаллара, сиимэллэрэ, атмосфера барыта холобур художественный киинэ курдук оҥоһуллубута звуга. Так и надо ведь те. Оттон арыт ардыгар ханан эрэ оттон хорох-орохтор үчүгэйдик записьтаах записьтаммыт буоллаҕына исходный материалын холобур туһаналлар буллаҕа. Оттон манна буоллаҕына исходнайбыт мөлтөх. Ол иһин Кеша бэйэтэ оннук быһаарыныы ылан холобур туох баарын барытын студия записьтаабыт. Кеша бэйэтэ эмиэ баар бу съемкаҕа? Хоох кини съемка хоох дьыспата. Кэлин уже монтажтаммыт версияны материалынан кини барытын хаттаан оҥордо. Ата чэһэ улахан үлэ барбыта. Звукачтаах дьыбыкы черновой звук. Ардыгар звукачтаах, ардыгар булааттан камераҕа, аха, на камераны пушкалар була. Онно зум өҥөтүнэн уонна тэннэ киэсэ улахан үлэтини улахан үлэни көрсүбүтэ. Мин өссө киэсэ хыдьыспыт ту диэн аабытым. Оо, хыдьыспата. Ача хыдьыспыта да боллар кини бэйэтэ ме звук тохтуур оннук аха. Оннук аха. Холобур туһаныллар материал элбэх буолута хыдьыспыта боллар. Ону документальный киинэ атта бэйэт билээтэ эмиэ бюджет ыгым проезд туох ити чааһыгар эмигэр хаттарда себе может позволить икки оператор холобур сылдьыһара ол даҕаны баһаам була холобур икки оператор бар буоллаҕына бу маннык өттүн тэтимнээх оҕус киинэҕэ эмиэ киһи элбэх материал хомуйар Онно билин да документальный киинэҕэ эмиэ үлэлэһэ дьабыт. Дмитрий Шадринныын биир проекттаахпыт. Дмитрий Шадринныын проекттаргытын көрбүтүм. Маннык хорох кадрдары маннык көрдөртөөбүтэ. Тойбутун этэҥҥэ устан бу хаас түмүктээтибит диэххэ наада. Оннуттан Барынин Мишабытын эмиэ подключайдаатыбыт. Режиссер быһыытынан. Эти 24 снега режиссер. Атта билигин материалбытын барытын көрөн, сааһыланан монтажка киириэхтээхпит. Олох туох этэ уровень. А тут хайдах буолар билбэт. Уровень это дело. Ну, как минимум, били историяда хайдах хасимитин билбэппин, но кадрдар багас тохтарда. Айкабын диһанаабытым типа саха документалката өссө маннык улахан эме уровеньга таххан иһэрден. А, тоннук болар болар үчүгэй буолар тавда хаттан документальный киинэ туһунан кэпсиир буоллаха Арбугаев Максим эмиэ холобур улахан суолталаах хака бу киинэтигэр. Ол курдук кини ти Генезис 2.0 диэн киинэлээхти. Эмиэ олох чаҕылхай киинэ. Вот, ини эмиэ биһи холобур ханалыахпытын наада дии саныыбын. Уонна таҥардас иккис бу короткометражный киинэтинэн Оскарга номинант буолла. Оскарга уонна туохха киирэр боже. Академияҕа баар уже Оскарга куоластыыр. Үлэһин оттон биһиэхэ хаха бу киинэ үлэһиттэригэр эмиэ кини туох диэн дакаастаата дии саныыбын холобур. Баҕардахха туох барыта кыаллан эбит. Бу турар. Бу турар эбит. Оттон төһө да балаһыанньа уустугун иһин ханнык баҕарар балаһыанньаҕа оттон иһин биир туох булуохха сөп эбит диэн. Суол-иис ааннары көрдөөтөххө киһи булар эбит диэн. Биһиэхэ хайдар оннук ыра санаа үөскэттэ. Дии. Онтон мин биир бэйэм наһаа үөрэбин. Бары үөрэбит ба. Наһаа үчүгэй. Вот. Уонна оттон туох диэхпиний? Ото бу кэлин, кэлиҥҥи 2-3 сылга ити нуучча режиссердарын кытта үлэлэһэн эрэбин. Оператор быһыытынан. Ол эмиэ отто бэйэбэр улахан опыт тиһаныыбын тоойотоххо бу хака киинэтиттэн это оператордар да буоллун, режиссердар да буоллун нуучча киинэтигэр үлэлэспит опыттаах дьон аҕыйах. Ол курдук ити холобур Володя Монкуев холобур режиссер быһыытынан үлэлии сылдьар ситиһиилээхтик. Оннуттан өссө биир икки эмиэ бааллар быһалаах дии. Ол курдук Дима эмиэ А, Дима Давыдов холобур билигин кини бэйэтин кинэтин. Э, тэҥҥэ бу хас бу проегар э биир кэмҥэ сууккут ол иһин. А, биир кэмҥэ. Тэҥҥэ бу хаҥа дьылында хаҕалаан бараммыт хас бүтэрүппүт биир проегы. Вот. А так, аха, Дима буоллаҕына бэйэтин проегын уһуллаҕа дии. Оҕору. Вот, ол эмиэ наһаа кэрэхсэбиллээх дьыала буолсана. Дьэ. Онто билигин эмиэ киммит Андрей Егоров, Москва эмиэ гастата. Андрей, привет, кытаат. Андрей кэсии буллахха туох. Ити замыкание диэҥҥэ Татьяна Эверстова киинэтигэр онно операторскай группаҕа бастакынан кини кэлэн үлэлэспитэ. Оччолорго колледжы хаҥа бүтэрэн баран этэ дуу, бүтэр илик этэ дуу. Колледж оҕото этэ, короче. Ону буллаҕына, те уокка сылдьыспыта. Осветитель это бэйэм билэҕин биһиэхэ операторскай группаҕа көмөлөһөр дьон барытыгар көмөлөһөллөр дии холобур дии. Ол курдук кини буллаҕына иккис этээскэ ол били оскуолаҕа инустабы булан иккис этээс түннүктэрэ тон үрдүктэр була былыргы дьиэ былыргы оскуоланы Штативына сүүрэ сылдьар этэ, үөһэ. Туох да кирилиэһэ туга да суох. Ону сөхпүтүм. Амыстан түннүк манан көрөбүн була. Вот туруора сылдьаллар. Ону оскуола иһиттэн көрөбүн була. Ара киһим маннык хайыр була. Тахан кэлэр була. Аҥардас ити штативка ыттан. Штативынан та үөһэ такай ону вот туруоралларын. Онно олох хада олох яркай бол баар эбиттен ону билиити көрбүтүм бастакыбыт. Чаҕылхай ол. Онтон баллаана. Онно бэйэтэ устан хаҥалаата кинилэри ол эмиэ наһаа үөрэбин онтон. Онно бу московскай проект бытыар эмиэ иккис операторынан үлэлээтэ. Оннуттан инникитин барыта табыллар ини диэммин ата баҕаналаах. Онну ол олох тохтобула хатан көрсөппүт даҕаны проекттан проектка. Самый продуктивный оператор буола сылдьар билигин. Наһаа үчүгэй. Дьэ. То онно хайыбын оттон. Отон үлэлиир кыахтаахпыт була. Үлэлиир кыахтаахпыт, ол иһин оннуттан пока эрдэхпитинэ хамнанан хаалыахха наада, дьону кытта алтыһыахха наада элбэхтик. Оннааҕыта барыта кыаллар диэхиним. Оннук ба. Мен умнан иликпин ыйытыхпын баарым ити ити подснежники ити менюгуһуннар баабытта. Уонна ити замыкание. Инне явно маннык азиатскай стиль бар дии. Тибит төлөйт эме хаддыр оннук хадыр азиатскай бай устуулаах те. Те подснежники вас точно. Эн референстарынан үлэлиигин дуу, эбэтэр бэйэҕэ алҕас инник тахаалар дуу? Оннук референстарынан биир лааппыт. Ата Лукашевскайдыын да боллун, Потаповтыын да боллун. Ол туох боло ду? Урут көрбүт киинэлэрбит ото дьайаллар баалла. Аха, дьайаллара болу. Ол курдук, аха, ити ньургуһуннары ахтаһанан астакка осанан стилистиката туох курдук ти. Такеши Китана ол гына болу. Ити осанан били караокега Китана, фейерверк, фейерверк тен кинелахти. Ага. Ол онно майгынныр курдук эбит. Онно били оттон азиатскай киинэ осанан туох ти. Тэтимэ биһиэхэ майгыннаһар эмиэ бытаан тэтимнээх онно кадра холобур биир уһун кадрдар ииннэ оннукка майгыннаһар уонна азиатскай холобур композиция буоллаҕына туох ти. То бу хотулар биһи эмиэ азиаттар буоллахпыт. Хоту Азия эмиэ биһиэхэ холобур туох ордук бассар. Центральная композиция. Ити олох түҥ былыргаттан бар. Центральная композиция биһиги хандара ону олох туохпутугар бар. Ис испитиэр бар ол. Центральная композиция диэн мин боростуойдук өйдөтөхпүнэ объект в середине кадра да. Аха, оннук, аха. Объект в середине кадра. Инник наһаа элбэх моменттар бааллар. Онтон ити «Золотой сечение» диэн ити уже Леонардо да Винчи Европа туга буолла влияниета. Ол иһин буллаҕына хаддара худургу композициялар итини биһи инне чугаспыт азиаттар бары. Оннук тоһоостор дии. Өйдөнөр хоостор дии. Онтон ол оннук центральнайынан холобура диалог устарга маннык прямой буолар да или А восьмерка да курдук баран араас өрүттэр бааллар был. А просто ол типа расположениетын ближе центрга дии. Очоно кадыр мындык азиатский ба болар да. Болар быһылаах тенити бэйэм тугу. Онтон вот чааһыгар бу хөрөй бу маннык те. Бу. Маннык оҕус те. Аха. Холобура мин убаһатын устаһартахпына на хылаабыкка били баһаны баттыгини. Вот олох курта батып түһэр. Ол же вот Мишаға маннык хахалы хөрөйгө барта беллэйэ алар короче. Оннук бар. Инник уотка типа лайфхак били маны хымнаҕас уотунан биэрэхтээхпит или хайдах туу как надо работать Бастатан туран холобур уотун эмиэ мээнэ ол артыыска уот туруорааһын диэн эрэ өйдөбүлтэн кэлбэт була. Уотун буллаҕына эмиэ туспа бэйэтэ туохтаах була эмиэ. Драматургиялаах диэххэ дуу. Ол драматургията эмиэ сценарийтан үөскүүр холобур. Ол курдук биһи бары билэбит холобур туора эти ужас боллун туора кутталлаах кадр устуоппутун холобур киһини устуоппутун бары буллахпытына аллараттан уоту биэрэбит итинник туохтар бааллар была. Араас ньымалар ньымалар бааллар. Ону таһынан баллаҕына оттон хаамай уокка болҕомтону уурбут актрисалар кинилэр хаһан баҕара үчүгэйдик көстүөхтэрин баараллар. Ол иһин баллаҕына ол онтон барбыт дуу дии саныыбын мин холобур ити бу сымнаҕас уот. Сымнаҕас уоту туттуу портретка хаһан баҕара табыгастаах була. Ол курдук оттон азиаттарга биһиэхэ бу туох оҕус инниттэн оҕус уот бассар. Холобур голливудская схема диэн буллаҕына олох маннык 4-5 градус була. 4-5 градус уонна бу үөһэттэн эмиэ 4-5 курдук ээ. Ол оннук холобур хаам үчүгэй объему биэрэр диэн. Онтукан эмиэ туох була. Ол оннук болохтаах диэн эмиэ оннук. Аха. Мин буллаҕына биир бэйэм ата киинэҕэ ол туохтан таххабын булла холобур. Сценарийтан. Бу сцена маннык, ол сценаны холобур былыттаах күн буолуохтаах дуу, эбэтэр күннээх күн буолуохтаах дуу, амастананы быһааран холобур уонна уже күннээх күн буоллаҕына холобур күн уотун ыытабыт, уонна онтон рефлекс барар дуу, оннук арааһынай тохту. Оннуттан актрисаҕа хымнатан бирэҕин был. Хымнатан бирэҕин хим биир. Тойдохха улахан экраҥҥа көрөр диэн олох атын эмиэ. Аҥардас боростой бааты устаҕын диэбит крупный план, крупный план. Онто улахан экраҥҥа кинотеатрга туох баар бу тыһыынчанан мимика, тыһыынчанан мөлүйүөнүнэн өҥ, араас өҥ бу туохтара дии барыта көстөр. Аҥардас ол били артыыс хайдах бу оонньообута эрэ буолбакка наһаа элбэх инньэ туохтаах өрүттэрдээх ол онно уотун эмиэ көмөлөһөр буолла холобур. Хайдах аны уоту оҥороҥҥун онтон аны билиҥҥи технология ити постпродакшн диэҥҥэ эмиэ холобур ситэрэн тупсаран биэрэбит дии. Цветокоррекция диэн холобур эбиһээт туохтаахпыт түмүктүүр бу өҥү уонна уоту аха түмүктүүр үлэлээхпит эмиэ. Ол онон эмиэ чочуйан биэрэбит холобур. Өссө тупсаран биэрэбит. Ол иһин биир бэйэм өттө мин наһаа астынабын аҥардас бу крупный план. Устарга туох да ыарахан оһохпо дьиҥэр. Крупный план да крупный план. Ол гынан бу экраҥҥа олох ураты буолар. Ити дьэ киинэ аттан алыба диэн онно хатара буолла. Ону таһынан өссө ол туох эрэ эмоциональнай туох эрэ актерскай кадр биэрэр буоллаҕына тыы олох өссө күүһүрэр бантуга. Онтон крупный опасный же. Когда крупный ылар рискованно. Та мин бэйэм инник тиһаныбын. Типа крупнякалар буллаххына прямо правдана. Оннук Булуохтаах сибин курдук. Туотай уонна бу мин бэйэм туох вопростарым. Короче, кинилэргэ уот схематын башеман эргите хадьар булалар де. Типа бу бүтэһик дюнаҕа буллаҕына бастаан уоттара контровой. Ону били онтон иннилэриттэн уһуллахтарына кэннигэр типа эй бу кэннилэриттэн уһуллахтарына кэннинээҥи контровойдара хоох короче. Типа оны кадыр оны күн уларыйа хаджар. Онтон Тарантино эмиэ бесславные ублюдки эмиэ күнэ вообще маннык атын хиринэ эргийэ хаджар. Оны били киһи хырая шүйдүк көһүндүн диэн буолла дьэ. Оннук. По идее. Оннук. Ону эн били хоох дьиннээххэ маннык буолбат индия кудук тохтугун да эһиэхэ эбэтэр Инне буллаҕына туох баар. Эмиэ киинэ-киинэ араас буолла. Продюсерскай киинэ диэҥҥэ биһиэттэн сүдү киирэ иликпит, саха киинэтэ. Онтон Голливудун онон, онон олорбута ырааттаҕа дии. Ол онно дьэ киирэллэр ити артыыс холобур артыыс хайдах көстүөхтээҕэ уонна Голливудская школа диэн эмиэ биир ураты күүстээх оскуола буолла. Бу Хевиская школа диэн өйдөнөр. Онтон Голливудская школаны эмиэ актерскайын да буоллун, операторскайын да буоллун эмиэ улахан оскуола ити. Фундаментальный диэхэ дуу. Уонна ол контрастарын туохтарын олох ити биэһэни сыллартан илдьэ кэлбит барытын өйдөбүллэрин билиҥҥээҥи диэри тутталларын туйдарын. Уонна условнай диэн өйдөбүл бар. Условный. Ол же уоппут холобур условный. Вот. Ити Тарантино киинэлэригэр олох условный дии. Ити Ричардсон диэн оператора ыныр күстээх контровой турар дии. Ол аата кини буллаҕына артыыстарын хайыыр, араарар холобур. Фонтан күүскэ араарар. Онно буллаҕына дьэ нуучалыы эттэххэ Париж гымматтар кинилэр. Обраткаҕа туохха тоҕо диэтэххэ баран иһиэхтэрин наада. Процесс процесстара барыта хаччы буолла. Олох күүскэ баран иһиэхтэрин наада. Уонна ол работает диэбит курдук батта. Ото артыыстарын үлэлэрэ күүһэ бапыла. Уонна барыта барыта аны кинилэр кэннилэр барыта таһымнара үрдүк була. Техникалара, артыыс үлэтэ, второй состав бары. Типа олнук уот туруорбуттарын зритель замечайдаабакка даҕаны маннык чокка ааһаалар. Тоҕо иһдьи киирэ бакын уже. Иһдьи киирэ Биир бэйэбит наһаа сынабыт диэбит да холобур омук киинэлэрин. Аны мин ааска тугу көрдүм ээ. Хоҕуруу сылдьаммын ити ол кэминээҕи киинэни туох Ярость диэн баар дии. Fury. Ярость диэн Брэд Питтаах аха. Ол ону көрбүтүм. Билим маҕанаттан. Хагаланбата. Аха. Ити боллагана Васьянов Рома диэн нууча оператор эти. Устубута. Голливудка ситиилээх баайда үллиһидер. Нуучалартан бу хаамай үчүгдүк хыдьар кини. Оператор ол кэннэти Брюс ким Уилл Смиттаах ин кинини эмиэ кини устубута. Элбэх. Те ону устубута, ону көрөн бараммын, ону туохтук көрдөҕүм дии. Биһи нар манна дубляжтаах көрөбүт да. Ди. Омук киинэтин. Онно буллаҕына субтитрами көрбүтүм. Английскайды. Бары артистар бэйэлэрин хаҥаларынан хаҥараллар. Бэйэлэрин туохтарынан булат, куоластарынан. Передачалара. Онно көрөн бараммын наһаа соһуйбутум. Ынырыктык даҕаны аһары оонньууллар. Били, нуучалар тахан наигрыш. Биһин аара тэбит бата. О, дьэ, аһары барда инде холобур ди. Нууча артыыстарынан тэбит ди. Онно аһары вообще. Да. Аһары бараллар эбит. Олох омуннах. Ага. Аһары омуннах. Э? Ону булла тоҕо биһи шо бааты кылынабыт ди. Театр кудуҥҥылар дэ. Өссө аһары. Ага. Аны били тыллара тылларын өстөрүн барытын ырык четко эҥгиннергеннер бу туохтара били бу аха дикциялара үөдэннэрэ барыта олох били тиэрдэ хатаан диэ курдук. Ону наһаа хоппутум көрөн бараммын. Хада бу бу дьоннор адьахан наагыры шайпатты диэмин. Баҕар бээлэр оннук дьоннор буолу. Оннук дьоннор була. Более эмоциялара ген бу таска таһаараллара быдан элбэх була. Биһи хахалар хоту дьоно болар буппутунан олох тоҥ дьон була. Оннук ба. Олох тоҥмут. Эмоциябыт, мимикабыт олох аҕыйах. Хата бу нуучалар бар буоланнар диэбит курдук кыратык хэггэхситэн. Хин эбэм биэбитэ буолу да. Хин дьон үөрэр эбит диэн. Вот. Ону көрөммүн ол хөппүтүм уонна тоҕо эрэ биһи ону наһаа ылынабыт дии холобур. Нууча ити Голливуд киниэтэ буоллун дии. Онтон Онно улахан үлэттэн тахарба кинилэр Мин биир бэйэм ити артыыстар үлэлэрин наһаа ытыктыыбын. Олох улахан артыыстар это улахан наһаа били туохха киирэллэр дии. Турукка киирэллэр. Аха, турукка киирэллэр уонна уратылара диэн туох эбит ити. Эми соторутааҕыта билбитим диэбиккэ дылы. Холобур, Россияҕа туох дии. Проекттан проекка көһө дьыллар артыыстар. Э? Онтон Голливудун буллаҕына олох атын эбит уратыта диэн. Биир проегы ылан баран сылдьаллар эбит биир биир сылга холобур. Онон эрэ олороллор. Онон эрэ хамнастанан олороллор. Параллельно хоох дии. Хоох. Атыҥҥа туохха да радьыбаттар. Ол иһин ыртык киирэллэр эбит ороллор. Аты бары көрөбүт диэбит да. Ханнык бары киинэн ылан көр. Итэҕэтиилээх бааты оонньуулар. Оо, секреттер онно хатар эбит. Ачаны типа манна хулламан биир проекка барбаттар дии. По договору. С потрохами ылан чукулаахаллар. Оннук ол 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 уратыта бар. Ол иһин таһымнара эмиэ үрдүктэн үрдүк. Биһэ уллаана бүгүн манна хасын онно онтон төттөрү кэлээһиннээҕин диэх курдук, онтон корпоративтаахтар, онтон туохтаахтар эрэ диэх курдук. Дьэ. Ардыгар, арыт ардыгар били сценаларгын даҕаны репетициялаабаккын. Били артыгын раза площадка. Бам! Так, короче, маннык да. Онтон туох тугу хасыахпын баҕарабын. Бу Семен буоллаҕына саха киинэтигэр туох чиэни киллэрбитэ. Операторскай хамаанда индиан били маннык туох буолла диэх. Бээҕэр уолаттары ылбытын ПТВ-лаах, ПТВ, Валерка, Айталлааҕы инлаҥын күүскэ же продуктивностька бардаҕан дьэ. Ол оннук Итинник эмиэ бу балар опер группа диэн уже баар буолар, онтон уже художественная группа диэн баар буолар, көстүүмҥэ эмиэ биир эрэ киһи буолбат диэбит курдук. Аны итини эмиэ саҕалыыргар туох били хим биир туох эрэ сыыһа диэн көрдөҕүн дии. Онон итинник саҕалыырга хайдах этэй? Уосана площадканы үөрэтэргэ. Оттон инньэ мин туох диэн этиэхпин баарым. Били Тэ киинэ устарбытыгар ити детсад айар бөлөҕө кытта эмиэ элбэх киинэлээхпит. Онно мин атаахтыыр этим. Төһө баҕарар холобур техника да өттүн буоллун максимально холобур улаатыыр этим. Аны кинилэр бэйэлэрэ холобур бу саха фильмтэн бэйэлэрэ кэпсэтэллэр. Оннуттан ити команда иин ол онтон хаҕалаан хайаан барбытым. Тоҕо диэтэххэ элбэх эппиэтинэстээх үлэһит киһи баар буоллаҕына площадкаҕа Оччонон бу туохпут результаппыт, түмүкпүт таһыччы үчүгэй буолар диэн. Ол онтон сиэттэрэн мин хайдара ол санааттан Ата гытта баччааҥҥа диэри бу маннык диэн үчүгэй диэн. Ото бэйэм үлэлэрбиттэн осуна хаччы астымаппын. Э, баччааҥҥа диэри уонна хим биир туора тиийбэт этэ диэн холобур. Оннук аналаахпын. Ата оттон уолаттары ити өссө туох аҕана ити ол Ньургуһуннар иһин аҕана ити Вадим Скрябин диэн баар билигин фотографтыы сылдьар. Искандер Иванов диэн баара бэйэтэ ити мой убийца диэн операторынан устубута. Оператор быһыытынан. Ити уолаттары кытта үлэлээн барыппыт. Ол онтон биллэҕим дьэ холобур команда диэн уоннаттан хас биирдии өрүттэргэ эппиэтинэстээх киһи бар буолта. Ол курдук фокуска туспа киһи. Ото уонна хоҕуруулар эмиэ көрөбүн була. Уокка хаста киһи бар буолуохтаах. Уонна ол эппиэтинэһи эмиэ ирдиибин була кинилэртэн. Оннуттан условия тэрийээһинэ диэн эмиэ баар буолар холобур оператор постановщикка. Аҥардас ол бэйэҥ хайда эрэ ыһырыт диэн буолтах барытын контроллуоххун наада. Сарсыарда хаама эрдээн кэлиэххин наада. Төйдөккө эн эйин көрөннөр эмиэ оттон уолаттар тардыналлар була, үөрэнэллэр диэбит курдук. Ол онно мин холобур уруккатта өйдүүр этим. Уонна оттон бары маннык биир команда буолуохха онно манна ыһыллымаҥ хайаман диэн тон бэйэбит испитигэр оннук туох баар этэ холобур. Конкретно бу проекка уонна ханна даҕаны сыыһа-халты туттубакка холобур сыыһа хаам хамсаныылары оҥорбокко диэн холобур. Онно инникитин ханнык баҕара туохха холобур кыратык өтө көрөр буолуохха наада диэн үөрэниэххэ наада диэн. Наар ону хайыы хайыы чуть-чуть аха иннигэр. Түргэн болар курдук. Бэлэм. Онно то хайатар даҕаны сыыһа-халты хамсанымыхайын диэн. Ону наар хандара ону тэһин биир олоххо то буолар була. Ол курдук съемка араас буолааччы. Оннук ба. Көрүдьүөс даҕаны Ньиэрбэ даҕаны да. Ньиэрбэ даҕаны ыарахаттар даҕаны баар буолааччылар. Оннуттан ата готов в целом киинэ устар диэн бу элбэх киһи үлэлиир оннуттан биир сомоҕо буолан биир команда буолан үлэлиир наһаа хайда эрэ киһи астынара үчүгэй баа буолар устунан команда араас команда уонна та бэйэ-бэйэҕин хайда эрэ наар оннуттан син биир үөрэ-көтө юмордаах холобурда кыратык ханда эрэ үчүгэй баа буолар устунан мин биир бэйэм ону эмиэ сөбүлүүбүн. Ото мунна ол дьаҥын уолаттары хайыгын бу үөрэтэх дьаам буллаа дии. Холобур айтым. Оннук улаханнык оннук маннык кынахтаахын оннук кынахтаахын диэн туох диэн үөрэтиэхпин эмиэ. Улахан дьоннору. Көрөн үөрэнэллэр ба. Көрөн үөрэнэллэр була. Көрөн үөрэнэллэр уонна хордохторун күннээҕи хордохторун толорор буоллахтарына үчүгэй була. Баран иһэбит була. Биһэ түбүтүттэн туох даҕаны хуох буолуохтаах диэн холобур. Туох да сыыһа-халты хуох буолуохтаах. Операторскай командаттан. Онтон өссө вопрос. Допустим, биһиги киинэ уста сылдьабыт дии. Аны мин кэлэбин уонна бу маннык устабыт диибин. Холобура, оны эн Бэйэҥ көрүөбүн. Аха. Бу маннык устуохпун баҕарабын. Туох сыһаныгын диибин. Оны эн хоох коле бу маннык устуохпун баҕарабын диигин. О, ити итиннэ мин хараас утуох диибин. Хайдах болар инникке? О, наһаа чөй көрүлээх эбиккин диибин. Уля. Ок, чахчы үчүгэй эбит диибин. Ол гынан баран сценарийынан маннык диэн бытта. Эн була маннык диигин. Онуттан бириэмэбит тиийэринэн эн да тиигинэн устуохха уонна мин көрүүбүнэн эмиэ устуохха диэн. Икки вариант. Аха, икки эбэтэр үс вариант, баалыста. Онтон талыам булла диэн. Ол курдук ити «Не хороните меня без Ивана» диэҥҥэ эмиэ та уоссанан ханнык баара киинэлэрбэр туохха кыратык кыттыһааччыбына. В целом, о, ити туохха. История. Ага, история. Ата кыттыһахтаах булла оператор. Ага, биир бэйэм онтон наһаа үөрэбин. Ол курдук ити араас маннык кыра-кыра детально моменнарын эмиэ маннык бэйэм этэ сылдьааччыбын. Давай маннык гыннаах хайдай, маннык гыннаах хайдай. Маннык ордук эбит диэн. Онно эмиэ оттон режиссера эмиэ хайыы сатыыбын били. Бэйэбин бэйэм туохпун эмиэ этэ сатыыбын. Ону тардыгар ылынар дьон баар, ылыммат дьон. Ото в основном ылыналлар. Хапка төрөбүккин. Оннуттан кыах баарынан уста сатыыбыппа. Араас варианнары. Уонна чэ ити туохпутугар ыарахаттары көрсөөччүбүт. Холобур, осуна хаха киинэтэ барыта онтон били деталь ин диэммит тиийэхтээбэт. Осунан элбэх кадры устаһатааһын. Туох деталь диэн ити туох спасательный кадрдар. Оннук була. Монтажка наһаа көмөлөһөр. Тигейбит ол ити чааһыгар холор Люба Борисова үчүгэй. Кини монтажны сразу барытын көрөр. Уруһуйдуур. Уруһуйдуур даҕаны уонна барытын сразу көрөн наада диэн. А так умна хаапыла. Настя бүттүбүт онтон. Буолар буолар. Онтон дьэ хос устуохха наада буолар холобура. Это в целом киинэ процеһа диэн маннык туох була. Айар, тутар маннык творческой. Чүө бай. Химия. Оннук туспа туспа энергетика үөскүүр була. Уонна холобур үчүгэй табыллар табыллаары гынар проект буоллаҕына бэйэтэ хайда эрэ баран иһэрэ. Да да да. Ол курдук ити то үгүс проекттарбыт оннук бэйэтэ хайда эрэ тоҕонньон. Ол ити туохха ступпут надо мной солнце не садится тиксииттэн өссө 160 километрдаах Найба диэн бөһүөлэк баар. Олох мээнэ киһи тиийбэт дойдута. Онно дьэ бөртөлүөттэнэн хайаан самолетунан онтон бөртөлүөтүнэн хорохторбут танкетканан кэлбиттэрэ. Онно биһи устар сирбитигэр туалет тутаан иин. Ровно быыбар буолбута. Айсен Сергеевич быыбара. Ону манна кэлэр диэбиттэрэ. Таа биһи бэлэмнэнии бөҕө туалеппытыгар көбүөр тэлгээһиннээхпит иин. Көбүөрүнэн көс көбүөрдээх көссөөрү туалеппытыгар. Аны киһи кэлбэтэҕэ. Ол гынан ол гынан баран хата бөртөлүөт баар этэ. Били быыбар буолан бөртөлүөт кэлбитэ инньэ гынан биһи тэҥҥэ съемкабытын түмүктээн кэлэн барар аха тиксигэ диэри тиийэ алпы хата. Инньэ гынан Айсен Сергеевичка махтанабыт. Бэйэтэ билбэтэ да буолду. Онтон раскадровка чааһыгар төһө иннэ тохтугутуй чэйинэ төһө роһуйдугутуй? Ото раскадровканы биир бэйэм студеннар эрдэхпиттэ түөрэннэхпит. Аҥардас огурец курдук аҥардас направление холор муннулара ханан баар буоларын. Та бэйэм онно Аммаҕа оскуола кэмигэр художественная школа үөрэммитим. Төрт сыл үөрэммитим. Ото уруккаттан боростуойдук ото уруһуйдугун. Ол иһин баллаҕына наһаа улахан проблема дии санаабаппын. То уонна режиссер уонна оператор өйдөһүөхтэрин наада ити чааһыгар. Уонна аҕалар көрөн истэн уже ол раскадровканы көрөннөр бэйэлэрэ хаалан көрөллөр. Холобура location scout буола илигинэ Ал туһата хоқпула. Типа оннук типа объекттаргын көрбөккө сылдьаҥҥын хайдах эн хымыйаннан уруһуйдуур бэйэм бэйэҕин албынныыр балаалаан. Онтон арай примерно мен маннык тем дьиэ примерно маннык диэтэхпинэ хим От онтон уруһуйдуон онтон тиийбитин дьиэн олох атын булаалаан. Но хим бир location scout. Аан бастаан холор устар сиргин барытын кэрийэн көрөн бараҥҥын быһаарынан бараҥҥын уже ол интерьергар буоллун ол уулуссаҕар буоллун уже майгыннатан уруһуйдугун була. А майгыннатан була торобно түһэрэҕин. Атаак ити уонна ити туохтарга киирдэххэ чэ раскадровка наһаа наадалаах эбит. Билигин бу проектаахпыта былырыҥҥыттан үлэлии сылдьабыт. Били экшн сценалардаайын буоллахха охсуһуу буоллун, эккирэтиһии буоллун. Да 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 да. Холобур наһаа элбэх кадрдаах сцена буоллаҕына, араас ракурстан холобур уһуллар. Инньэ биһээт наада эбит холобур. Отон аан бастаан монтажный уоссанан көрүүгэ дии. Уруһуйдаатын да хараас тахан кэлэр дии. Ээ бу маннык эбит, ээ чахчы маннык эбит. Аһаа бу үчүгэй эбит или ханнык эрэ хотон биһээн холор. Тэнник ыарахан соҕус сценалар баар буолтарына онно адьахан көмөлөһөр. Ото худургу соҕус сценалары киһи дигэр раскадровката да соҕустуон сөп. Де. Биһиги Тимиргэ бастаан эрэ раскадровкалыы түөрт күн раскадровкалаабыппыт. 4-5 күн. Потом уже Андрей маннык кэпсэтэн. Ыксалга диэби курдук. Онтон уже били хайдах туустарбытын билбэт буоллахпытына, ну давай сядем диэби курдук. Уже өрүһүйдүгүн. Мен маннык көрөбүн, маннык көрөбүн диэби курдук. Ону астан биһаан диэби курдук. Кыталыктаах кырдалым онтон съемкататтан чон бээн дойдугар буолан тахан булай. Тоҕо моҕосто буолбуттары, тоҕо эми амма диhan диhan аабында. Типа историята эмиэ туох буолла ди бартам амма буолла. Аха, ити баллаҕына кэпсээннэрбит баллаҕына аммаҕа буоллаҕа ди. Кэпсээнинэн олоҕурбут сирэ амма. Аны баллаҕына мин эмиэ аммабын диэбит курдук. Ону то уже туох да ыйытыы суох этэ. Туох да ыйытыы турбатаҕа. Мишелин устабыт диэн буолбута. Туох баатык устубуккутчи? Тихо молча. Хадара саҕалаабыттар үһү. Устубуттар үһү, бүппүттэр үһү. Диэбит курдук булаабыта хадара. Обычно были хадара оннук ок съемка улаатар үһү. Индия курдук булааччы. Хадара маны шөө баатык. Это биир барыннан, биир барыннан устан аасыппыт, ити буоллаҕына Покровка диэн наһаа үчүгэй туох баар, нэһилиэк баар, дэриэбинэ. Нууча дэриэбинэтэ буолла. Нуучалар олохтоох дэриэбинэлэрэ Аммаҕа, Амматта сүүрбэ 5 километр. Онно була мин одноклассникым бар була. Та хаста одноклассникым бар. Онно оҕо эрдэхпиттэн онно наар балыктыыбыт. Тайылха сылдьабыт кустуу уолаттар кустууллар мин балыктыыбын диэн курдук. Хаас күһүн наар онно сылдьар. Билэҕин диэ короче. Билэбин аха сирин уотун бөһүөлэгин билэбин. Ол иһин баллаҕына онно туохха диэн быһаарыммыппыт. Оннуттан тоҕо мин бу киинэҕэ со-продюсер буолбутум диэн эмиэ онтон сиэттэрэн Тоойдоххо исполнительнайынан сразу үлэлээтэҕим дии. Туох баар административный вопростары барытын. Орг моменнары дии. Аха, массыына буоллун, ас-үөл буоллун, килиэптэрэ, уулара, хаардара диэбит курдук барытыгар. Бэйэм хайаатаҕым дии ылсыбытым. Ача иккен продюсергыт? Миселин иккен со-продюсердарбыт. Ону таһынан Московская эмиэ продюсердардаах. Икки. Икки продюсердаахпыт. Түөппүт. Үбүн мантан Минкульт Үбүлэнээһинэ булла маннааҕы субсидия, ону таһынан федеральная субсидия эмиэ кыттан туран кыайан турардаахпыт. На завершение диэн ылбыппыт. Ити буллаҕына ага, Минкульт РФ. Бэйэбит тэрилтэбитинэн кыттан Хайсары Синиманнан. Ити эмиэ то бэйэбитигэр улахан кыайыы. Ситиһии дии. Ханнык да атын тэрилтэнэн буолбакка, холобур бэйэбит тэрилтэбитинэн кыттан кыайбыппыт. Берелер эбит дии. Берелер эбит. Ага. Кыра хумманы, кыра хумманы. Если не секрет. А то наҕайах мөлүйүөнү. Постпродакшнга короче. А так то устуута түргэн бата ааспыта бу киинэбит. Ыйттан ордук дьаһадьыппыт. Оннуттан ити этэн аһарыахпын баҕарабын, махтаныахпын баҕарабын бу нэһилиэк олохтоохторугар Покровка буоллун, Чакыр буоллун, Амма нэһилиэгэ уонна Болугур нэһилиэгэ тэрилтэлэр, онно баар тэрилтэлэр аһынан-үөлүнэн, таҥаһынан-хабынан, холобур, реквизит буоллун, хэбискэ кэмэ уһуллахпыт. Саха кинити күүһэн наһатар диэн продукция дьонугар. Оннук, оннук, дьонугар хэггэтигэр сытар. Дэн ол туох баар аймахтарбын барыларын холбоон, хорох-хорохтору кытта аймах аймах аймахтыы буолаан диэбит курдук. Хорох-хорох аймахтаргын булбутуҥ буолуо да. Оннук курдук бараларын кытта дьэ эдьиий убай диэн алтыһан чуобаатык дьыппыт. Ол гынан баран оттон бу үс сыл ааста. Киинэбит уһуллан бүппүтүн кэннэ. Манна буолла ити финальнай сыанабыт дьэ компьютерная графика диэн баар эбит. Онтойбут наһаа уустук дьыала эбит билиҥҥи бу хаха киинэтигэр. Тоойдоххо үс команда үлэлээтэ. Үс араас студия диэн үс араас студия аха үллэстэ. Оннуттан бу маны барытын иилээн-саҕалаан Павел Адамов кини барытын хайаата бу дьаһайда. Маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах диэн. Павел Адамов диэн былаан эти кини тугунан биллэр. Цветокоррекциянан дьарыктаммыт араатта. Ол курдук онтон кэлин бу бүтэһик 2-3 сылга кини уже 3D графика киирдэ. Саха. Саха буола. Маннааҕы куорат буола. Онон киниэхэ мен наһаа махтанабын. Тоойдоххо тиһэҕэр тиэрдии диэн эмиэ уустук дьыала. Оннук бар. Бу Мишелин бэйэлэрэ дьоллоох түүннэри-күнүстэри ылса-бэссе сырыттылар диэбит курдук бу икки сыл тухары. Ол табыллар, бу табыллыбат. Наһаа элбэх аны то туох буолла? Ньиэрбэ да үлэтэ диэбит курдук. Финансовый вопрос эмиэ биир өрүт, ону таһынан творческий вопрос эмиэ улаҕатын өрүт буолла. Табыллар, табыллыбат эмиэ өрүттэрдээх. Ол гынан баран бу ону тиһэҕэр тиэрдибиттэриттэн мин наһаа үөрэн онно махтанабын. Киинэ табыллыбыт. Бу графика индиаҥҥа били улаханнык тохтаабаккын короче били. Инне ти кэпсээнтэн таһааран биспэт. Онно инне элбэх ити компьютерная графика туттуллубута ол курдук холустар да бааллар, ыраастааһын да бар. Ыраастааһын, холустар. Элбэх элбэх инне ыйбыт күммүт иин ыраастааһын элбэх этэ. Ини барытын ити Павел Адамов чуй баайтык под своим контролем. Профлистары ин Хоро ардыгар профлистары, хоро ардыгар бараһыны лампалары диэ курдук. Но Вот. Ши күстээх эле барбыт. Тонна мин мисэбэр мактанабын. Режиссер Михаил Лукачевскайга. Хаама еще үлэтэ диһаныбын. Ата мин эме сөбүлэни мага. Тус бэйэм инне диэн этэбин, онно олох көбүстүбаккабын. Миша Лукачевскай хаамай табыллыбыт үчүгэй үлэтэ диэн. Та бу Пока. Пока, ха. Пока. Табы дьоҥҥо өйдөнүмтүө. Аха, тиимтиэ. Тиимтиэ, өйдөнүмтүө. Уонна аны наһаа өр били чочуллан-чочуллан оҥоһуллубут буолан хадда эрэ маннык туох даҕаны ханан даҕаны чэ барыта биирдик биир кэлим хадда эрэ барар. Биир бэйэм онтон наһаа астынабын. Уонна Бэйэм то уйаҥ хоос буоламмын хас да сиргэ тыыбына. Ити ийэтэ өлөрүгэр эригин. Онно финальный ити закадровай текстин олох хойут киллэрбитэ миисэ. Ити эмиэ наһаа эбэр дии саныыбын. Закадровайдааҕы наоборот тыллардаах. Духулы ыспай. Аха. Онно чуй батыллардаах. Духулы ыхпай. Киһини хайдара ук хайдара өссө маннык осунан киинэ көрүүтүн кэҥэтэр курдук хайдара. Ити тылларыттан мин олох бүтэһигэр эмиэ ытыыбын. Баар, миэхэ олох маннык ыталла. Аа, мен көрдөҕүм аайы ытыыбын уже уонтан тахата көрдөҕүм дии. Онно бу көрөөччүлэр этэллэр эмиэ оттон дьон хайыыр эбит. Оттон оҕустарар эбит, эмиэ ылларар эбит. Ити халгыҥҥа. Отон күндү көрөөччүлэр били олох били туох эрэ маннык киһи страдайдан ытыр диэн ханааман. Аны бута, сырдык хайдара. Атын ытааһын. Короче, хайдара маннык бэҕин тыыннаахпын диэн чувствуйдугун. Мин эмиэ киһибин мин маннык чувствуйдугун диэн. Короче, хайдара маннык туохтаргын эрэ маннык уһугуннарар, короче. Оны иһин куттаныман кинэ дьон ким ытааччы ытыыр, ким ытыырын хөбүлүүр киһи ытыыр. Уонна биир бэйэм тугун хөбүлүүбүн эмиэ. Холобур бу биһити Мишелин ити чааһыгар үлээппит эмиэ ыраатта дьиҥэр. То токкуй булла токкуй. Ити вертолеттен киинэ парата дии эмиэ. Уонна бу киинэбитигэр буллаҕына аҕа оруола. Осана саха эр киһитэ. Саха эр киһитин биһи экраҥҥа хайдах көрдөрүөхтээхпитий диэн дии холобур. Той таххаттан бэйэбит билэбит билигин билиҥҥи кэм холобур тэҥ буолуу диэн булабыт. Дьахтар уонна эр киһи тэҥ буолуута диэн. Тэҥ буолааһын пропаганда күүстээх. Билигин холобур бу Олимпиада буолар турар дии. Онно бу аан маннай биэһэн да биэһэн бырыһыан буолар. Эр киһи уонна дьахтар. Оннук хаһан да урут буола илик этэ. Билигин оннук. Оннуттан хака хириэр биһи бары оттон туохпут олохпут-дьаһахпыт ото уустук буолла. Онно барытыгар бу эр киһи күүстээх буолуохтаах, күүстээх анаалаах буолуохтаах диэн да. Онно бу киинэҕэ ол бар. Ол онтон наһаа үөрөбүн холор. Бу аҕа киһи оҕолорун бэйэтэ улаатыннарара иитэрэ, көрөрө, истэрэ диэн эмиэ улахан дьыала. Кстати, ол киинэҕэ хоох батта. Шүдүк наар кини хоох, уонна си биирдэ же бочка баһарыгар күүстээҕин эрэ көрбүтүм. То ол гынан баран хин биир киинэ тухары кыра-кырата киирэн ылара. Кырата киирэн ылар уонна та бүтэһигэр били аһыллар ди. Билинэр ди били. Оҕолорун таптыырын, хайыырын билинэр аһыллар. Биһи тахалар туох оҕосуппа. Эти этэбит те холор мин эйигин таптыыбыт диэн таптыыбын диэн төрөппүттэрбит эриин эппит дьон аҕыйаҕа. Бу диэн эттэхэ. Ити өттүгэр буллаҕына кэнники ылан көрдөххүнэ механыхпар бу холобура биһиги көлүөнэ то биһигитэ аллараалар бутан хымнаҕас буолан иһэллэр. Оннук буолар. Ити урукку кэмтэн оннук холобура. Ол иһин Ону буллаҕына ити уосунан хака эр киһитэ хака эр киһитин оруолун хайда эрэ үрдүктүк көрдөрбүт киһи диэн. Оннук оннук ханаабыт олох ханнык баара киинэлэрбитигэр баар. Ол курдук ити бөртөлүөккэ эмиэ финалбытыгар туох баа буолбуппут. Мунньах баҕа туох баҕа нууччалыы эттэххэ дискуссия баа буолбуппут. Мен олох улахан герой курдук көрдөрүөххэ диибин була. Уола ити Томуктар көрдөрөллөр дии. Джеки Чан олох герой буолан кэлэр бата киинэ бүтүүтүгэр. Оннук курдук тиийэн кэллин диэммин. Биир бэйэм ону туруорса сатаабытым, ону Миша Лукачевскай арый атын көстүбэт оҕус эйгэ өттүттэн игин көрдөрөн. Онуттан хахалар биһит аҕыйахпыт. Ол гынан уонна киинэҕэ эмиэ киинэ киинэни элбэх киһи көрөр була. Массовое искусство. Ол иһин киинэ нөҥүө эмиэ этэрбитин этиэхтээхпит диэн элбэҕи. Тугу устаргын токуйдаан устаахын Оннук, оннук. Мээнэ туох эппиэтинэстээх. Онтон аҥардас күннээҕи эрэ холобур теманан буолбакка. Тойдукка маны оҕолор көрөллөр. Ол оҕолорго биһи тугу тиэрдэрбитин. Ити чааһыгар Голливуд олох ити звук инниттэн ини токуйдаабыттар ыраатта. Ол курдук кинилэр геройдарын көрөҕүт этэ хайдах курдук күүстээх, кыахтаах, барыны барытын хатыыр, кыайар, кыайар-хотор геройдар дии. Бат. Ол курдук дойдулара эмиэ оннук же. Биһи геройдарбыт баллаҕына хайдахтары это телевизорга көрдөрөр геройдарбыт. Тут тула көрөбүт диэбит социальнай хитимнэргэ барыта куһаҕаны хобу сибиэрэ көрдөрөбүт. Холобур. Онон кыратык хаатар киинэҕэ хайыха наада диэн. Кыратык бэйэ бодону өрө көтөҕөн, туттунан эрэ буолбакка өрө көтөҕүөххэ наада дии саныыбын. Подача. Диэбит бэйэбитин хайдах презентациялыахтаахпытый диэбит курдук була аан дойдуга. Киинэбит оттон туох оҕолорго көрдөрдүбүт ээ. Бу киинэбитин кыталыктаах кырдалым. Ону ити төрдүс кылаастан үөһэ оҕолор наһаа үчүгдүк ылыналлар эбит. Биһи оҕолор олох ылыныахтара оһоҕо диэн хаддара хабаҕалыыр этибит. Ону оһуоба ити туохтар улуустар, нэһилиэктэр ити оскуолалара наһаа чугастык ылыналлар. Аны били инник геройдар бааллар диэн, инник жэмээхин биһиэхэ баар диэн холобур. Ити оҕолор, ити оҕолор сыһыаннара, ити кыргыттар. Олох араас Ини чугастык ылыналлар эбит уоннаттан төрөппүттэрэ даҕаны оҕотох олорор, огдообо даҕаны оҕотох да төрөппүттэрдээх ыал эмиэ элбэх Ол оҕолор эмиэ бары ытаан, хайаан, это чугас баайдык ылыммыттара. Ол эмиэ ханна эрэ туохтан кэрэхсэбиллээх. Оннук. Онон күн доҕоттор, кинээ сылдьан, оннуттан туох биир кыракый биллэриилээхпин. Биһиэхэ бу подкастпытыгар буоллаҕына спонсордаахпыт Еда ЕКТ. Онно кинилэр эһиэхэ күндү көрөөччүлэргэ икки аҥаар тыһыынчаҕа сертификат биэриэхтэрин баҕараллар. Ол гынан баран эһиги бу биэриигэ аллараа комментарий суруйуохтааххыт. Онно ким хаамай интэриэһинэй, хаамай үчүгэй комментарий суруйбутун биһиги иккиэн быһаарыахпыт. Талыахпыт Талыахпыт уонна ол киһиэхэ сертификаты туттарыахпыт. Онон күнү доҕоттор, этэҥҥэ подкастпытын манан аажы түмүктүүбүт. Оннуттан өссө баайытык комментарийда суруйаарын. Оннуттан бэйэм өттүбүттэн бириэмэ тиийбэт эбит. Өссө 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 ылдьыты кэлиэн диэн эрэнэбит. Э, буну тугу эппэтим дии? Белый квадрат туһунан эппэтим арба даҕаны. Белый квадрат диэн оператордар премиялара баара. Россияҕа. Ол онно баран кэллим бааска. Бес ыйга киирбитим. Арба, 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 Ити не хороните меня без Ивана диэн кинини. Ну, итини быһараҕын ини. Ити Ити була белый квадрат диэн весь масштаб. Сүүрбэһис төгүлүн ыытыллар була ди. Ол аата уже хүрбэ хүрбэтин тахха буолбут. Ханнык эрэ ыытыллыбата. Бу буллаҕына Россия хабаанын ыллаххына соҕотох оператордар премиялара диэн буолар. Ол эбэтэр дьүүллүүр сүбэ барыта оператордар. Биһиэхэ гильдия диэн бар, кинооператор. Ол гильдияҕа киирэр улахан бас-көс оператордар талаллар киинэлэри. Бу буллаҕына 23 сыл түмүгүнэн диэн. Ол курдук ити «Не хороните меня без Ивана» диэн кинини талбыттар, бэйэлэрэ дьүүллээбиттэр уонна номинант холобур бес иһигэр бес номинаны талбыттар. Онно буоллаҕына ол бес номинантан биир кыайыылааҕы талар туох буолбута. Чой баайы дьоро киэһэ ааспыта. Награждение диэбит курдук. Конкурс быһыытынан. Конкурс быһыытынан биири эрэ талаллар бу бес киһиттэн. Онон биһи кыайбатыбыт эрээри бес иһэ киирдибит диэн бэлэтиэхпин баарым. Полный хартыынаттан буолла. Аа, то сүүһүнэн. Түмүгүнэн. Онон хака киинэтэ маннык премияҕа киирбититтэн эмиэ басты амманный историяҕа. Де? Ага, эмиэ үчүгэй бай. А то туох була узкой соҕус профильлаах фестиваль. Фестиваль буолла то. Премия. Премия. Операторская премия Россия таһымыгар. Но все-таки Онно киирэммит, бес игер киирэммит оттон эмиэ улахан ситиһии. Улахан ситиһии бэйэбитин оттон кэм хаха киинэтэ диэн онно эмиэ баар эбит диэн холобур көрдөрдөхпүт дии онно ким кэлэн эҕэрдэлээбитэ ол премияҕа баар этэ Бондарчук Федор Бондарчук кэлэн махтаммыта киинэҕитин көрдүм чуй молодец диэн ону хааска түшүппүт интерна чуобаатык Ота кэрэни көрбүт башы музей кудук киинэ батта. Олох кадр кадр олох пу пу айкы айкы улахан оннук дигэр сыала хоруга оннук турбатаҕа дьиҥэр. Просто били Иван Попов буоллаҕына бэйэтэ оттон худуоһунньук бастатан туран уонна фотографынан биллэр була. Ол иһин буоллаҕына онтон сиэттэрбитим мин холобур. Кадрда бу барыта хаартыска курдук диэн более статичный туох Онно ити өҥнөрүн буллаҕына эмиэ ити кини хартыыналарыттан игин эмиэ майгыннатан ханнара уонна ата улахана ити этэбин айылҕа бэйэтэ биэрдэ айылҕа бэйэтэ оннук көстүүлэри биэрбит ону мин таах кнопкара баттаатам ойоҕоһугар ойоҕоһугар баа кнопкара баттаабытым улахан оннук просто бары эмиэ оттон команда бэйэтэ түмүллэн туох эрэ туспа энергетика үөскээн маннык эмиэ туох эрэ сыһыан айылҕаны кытта сыһыан түмүгэ инник киинэ буолбут диэн этиэхпин баҕарабын. Инник кнопка батыххана да. Вот, онуттан ажо подкастпытын түмүктүүбүт. Хомойуох иһин кэлэн аччыктаабыккар улахан махтал. Эһиэхэ махтал. Онуттан туох бу? Өссө даҕаны кэлэ сылдьаар. Онуттан бэйэн эмиэ тыл эти туом этэр буоллаххына. Аты мин бастатан туран эйиэхэ махтанабын. Маннык ыҥырбыккар. Маннык подкастинга уһулла иликпинэ. Бастакыбын уһуллунум. Оннуттан ханна долгуйабын. Долгуйдум даҕаны уонна билин да долгуйабын. Хайдах-хайдах. Это киһи бэйэтин көрөрүн, туораттан көрөрүн хаһан баҕара хоччо хайаба паттах. Тем более биһи оператордар нар камера камера туттаа деп. Аа, биир өттүгэр була. Хаһан даҕаны биһи ол артыыстар, режиссер да курдук бэйэбит ханаабытын маннык аһаҕастык телевидение да буоллун, интернеккэ да буоллун маннык уста сылдьыбаппа хайаабаппыт була. Ол иһин баллаҕанаттан эйиэхэ уонна бу командаҕар махтаныахпын баҕарабын. Маннык оператор диэн идэни идэлээх киһи баар диэн хырдаппыккытыгар. Вот. Оннуттан хаха киинэтин туһугар дьоммут, сэргэбит, көрөөччүлэрбит туһугар өссө да үлэлиибит була. Үлэлии туруохпут диэн бигэрэллээхпин. Махтал. Чагин доҕоттор. Лайк, подписка уруттарын оннуттан умнуман комментарийда хоруйан хаалларын. Оннуттан аныгыскы подкастка аныгыскы биэриигэ көрсүөхпүт күнүн доҕоттор.